George Nessa, amene mali muli president wa Mafunde. Secretary General wa Mafunde. Ndareka ulembu kwa akulu onse, director mai ndi onse amene mwabwera. Ulembu Vice President watu wa kuno ku Eastern Region Bambo Bisika wa People. Ndareka ulembu kwa Bambo Jakame, SG watu wa People's Party. Bano bali National Director wa my business mwale. Ule Director wa Chinyamata amene muli pompano Bambo Obre Haraka. Director watu wa kampeni Mike Lifa Kondowe muli pompano. Komanso National Organizing watu my Tionge Banda. Nukuna kupeleka ule mwapa dela kwa senior chief anga senior chief Bola. Abela na mbona ndiwa dela dinoi leo. Mwapa dela nukuna ndikutokoze mwana wanga Evelini amena ali shadow wa constituency many. Wana uyu sindi kuzwa kutaka napa ebubi yana bakaza wanji kudela kunoko sindi kuziwa. Kumakudina kinaitaka kuno. Kino namba kukwira 3 years ago na Paramount Kawinga orerana komanso asinyo chifikola oba kudikizwa kuti chinyumba chichachagwa kumusiku anaduza ni mwana ama ine ndine Evelini ndati Evelini ndi kutitani ineyo ndine shadow koma mai ndagwira mwendo anaja kudyera chinyumba chimanadenga ndithandizeni yenzi chatamanga kumusiku tamanga kumusiku cha amene anandizusa ni mwana ndawizira mulungu akatipasa ife mphamvu timangona kukhala azimayi koma timathamanga nifuna kutokoza kuti ambiri enough monga ngati ini mumvesese amene mwabwera amene mukundimvera koyamba ena anenera asindio chief ena anandionapo ena anandimverapo koma ena sanandimvera ndale zomangoyankhula zapakamwa abokha zomangovina zomangoimba ndi zimene zatifikisa kuti tikhale pa mavuto amene tilipo ndimakhulupirira kuti uku mukupanga ndale uku mukupanga chitukuko uku mukudya santhu uku mukukawa ng'ombe uku mukupanga
ndima sisi wani ndale zomanga kupita tikuimba ndiyesi ndale ndiyesi tinamve mwino tinamba ulio leo siku lijandilelo muchoke ndi jani moto osati jani uzi pano akakakufusa kuti choisimanda ya mati jani mukanenezo kazokanta nene waiwajelero waliwechamula wende bali bamena takanamea anthu amene tikupita kuchisankho cha 25 yet anthu amene akufuna usogoleri muno muziko abale anga ukondedwa wazunzika mokwana kwati simunamvembe kupweteka mpaka pano nditatu chisoni kuyambira pano kuyenda chisogolo anthu akabwera kuzapempha voti muchiziwa kuti akuzafusira chani mukazamuona munthu akubwera ndi matama okuti mufune inu wala musafune ine ndiwina inu mundisankhabe muzangoziwa kuti wamwano chifukwa mabwana ndi inuyo mabota ali ndi inuyo ndimakuuza ni nthawi zonse abale anga ndipo inu ngati simungandiyikire ine kumboni kuti ndimakonda anthu akumuzi ndimagwira ntchito kumuzi yekuti nanenso ndili ndi soka ifambo ndisanga ndi inuyo isamunamizani kungotayi unamiwere iyayi ajiwani kuti maboti kabayandichire lero atusalire yatesire mutiuze zimene mwapanga mazaka 5 kaya munali president kasi munali president zimene mwapanga kutithandiza ife anthu osauka lero kuzikambi ndisanaganize voti yanga kuti ndikakuponyere ndi Mulungu koma munthu akazabwera ndimaonera kuti wina afuna asafune ine ndekha ndi wina muzangomuuza kuti voti yako iweyo imene ukunena ili ndi ine olemekezeka maindaba munthu wandale weniweni okonda dziko lache aziziwa kupanga ndale komanso aziziwa kupanga chitukuko chakumizi makamaka komanso aziziwa kupanga nkhani ya chuma mangawena nenera azanga president azangacha kumaziwa kuti kwani ziko lino kuti liyende ndipange bwanji ndipo kuti ukhale mtsogoleri ndi changu pamalo chimapeka kumakukonereza yayi olemekezeka maindaba iye pano mwafika pachine ine mene muli apa mungo namizira kuseka kali maganizo ali woti kodi ndikakafika kunyumba chimene kwambiri ikumweka mazeto iwe munthu wakazi ukufika pajaba kwakuti palibe chimene ukumaganiza wangokhala wangobwerabwera masa mukana tolatola ndinode nanga ine ndiyo ndikanazitenga kuti ifeyo azimayi timathamangathamanga mulungu anatipanga kukhala mamani njala ngakhale makoma majama kale mumanda chili chonse umakalowa machira kufunafuna terere kufunafuna china ani atani amene mukunaliko ambiri mwina panalibe munali musana kule 2012 pamene ine ndimalowa president tinali apapa kulamuza zakudya kulibe mangwala kuchipata kulibe petereza kulibe mafuta kulibe ndipo anthu anali akugona kufika
ameneyi chifukwa maono kuti kudinga zakanika kumbuyo nanga kazi wangapange chani masiku 7 ndikulama masiku angati 7 apitintira mafuta kwetu chimanga chamba kuoneka ndipana kwa ndege napita kumalako kubagawa ndeka chimanga ndakindabwera chino nama sungakole president wamene anthu akugona ndijaka ndikukusawa mtendere inamene amandisosandere magesi eneniwo chifasima ndi nthawi yakasina sowe ndiye ndikoza kunena monyada sina so kweche koma ngakale kumwe ndikuza kuti magesi azima inosakona chifukwa munthu usogoleri pachizungu amanena kuti Joyce Banda of Malawi said leadership is a love affair. You must fall in love with the people you lead and the people must fall in love with you. Joyce Banda of Malawi anati zimene zamanena anthu kunja Joyce Banda of Malawi anati uza kuti usogoleri uli ngati kugwa mchikondi iwe sukuta uyenera mwakonda anthu aja osaukaja ukuti kaja ndi mtima wonse ndi nzeru zako zonse kumakonda anthu aja ndi anthu aja amakukondanso inati ndimanena mosamalika kwambiri anthu masiku ano timangowaona salu izizi zachipanizi amangoayimika anthu panzira umangowapasa kodi amene mukuwapasawo mukwaziwa koma chipani cha People's Party salu imene abala mayi maulana imene anapala chaka chiti yomwe akachita kuika kuna kusuka chifukwa anagwa mchikondi ndi mayi Joyce Banda chifukwa mayi Joyce Banda anagwa mchikondi liwo munthu ukakhala msogoleri wakonde mwantima wonse anthu amene ukuwasogoleri ukakhala kuti ukwakonda mwantima wonse sungafuna kuti wina awazunze sungafuna kuti wina awatole sungafuna kuti wina awabere umamanga amene acha akupita njisi olemekezeka manje abantu ngeza tafika lero yeti ngoyanganizana zafika baja poti baja kuti kale kutifikisa apa patikana katita kuya kwambiri kuyenda musewu koma pano tangofika mongo tingoyangana zetu zatha Hamu za nani? September la kubwera wina amandifunsa ine kwani muyima ndati maganizo wangu mukaza kuti mukhoza kuwina ndeni kuti ayi ine ndilibe maganizo amene chifukwa sindikuziwa amene akuziwa ndi ndani Amalawi yenera kwalemekeza Amalawi ndi amene amaziwa ntchito za ine Amalawi ndi amene amandiona ine kuti ine wandi mazi 100 days makutu akuno Malawi natani ndinanyamuka pano kupita ku America nditakhala 2 weeks nditaziona kuti koma sizipenda ukafika kuja ku IMF kumkhomwe ndalamako ndiyana ndiuza kuti iweyo ife tikuthandize ukakwese kwacha ine nati ndikakwese kwacha by what percent? 47%. Kajana kwesa president kwamba kajana 44 ndiye kuti ina amandiuza kuti ndikwese ndi 47 ndiye nauza kuti sindingakane kukwesa kwacha koma mundipase kaye ndalama zokuti pamene ndikakakwesa kwacha abale yanga ndizikapasa pang'ono chimanga ng'ombe azikakwira maganyo a musewu asakamve kupweteka kukwesa kwa kwacha iwa kukwesa kwa kwacha tikumafunika kukhale temporary ina tusindimafuna kubwera musonkhano kumakuuzaniza mmabuku zovuta kuzipesesa simple ile time ineyoyo secret yanga idali chani inali amene Amalawi zinthu zosokonekera aluza kuti ndikwese kwacha koma ndikawaputa Amalawi aja ndikaona zakuda koma ndikafika kumuzi ndikauza Amalawiwo kuti mmene zililiasa palibenso njira ino ndikakwesa kwacha tifika pabwino kuti azimai Amalawi anzanga mvesese mwina mukhoza kukumbukira
ndingati isikalangati kuti mwana watentha thupi ndiye mukumba ya Jackson iwe mtima kukumweteka dokotala kuti mwetekera mwana koma ukuziwa kuti mwana yakabayidwa thupi litani mwana wanga atani olemekezeka maindi abambo munandipesesa ndipo naita na mafumu naita na chali chidaita na azanga tiyeni kumangochi kukazisekera 3 days chuma chili chonchi ine ndi maganiza chonchi ine muganiza bwanji pamene timatuluka kumene kuja tili ndi economic recovery plan pano ndimangomva anthu a mitundu nane ndinapanga nawo economic recovery plan ine ifa chokuti zinaenda lero kufuna mkhalepo olemekezeka maindi abambo kuti ziko liyende kakhale kukwesa kwa chako kumakhala ndi masitayilo ache ukangomvomera kuti kwatayigwa ndiye kuti next week soyigwasa unkuchaso igwasa izikwasaleleka paseseleka chifukwa iwe siukumangamo kanthu anthu aja akakhala kuti mtima ukukhala pansi akulima petereza akupeza makuponi akupeza awiri pamuzi ajayapira ine ndikankhula ndi chibuku changa ndichi kumakwayimika panjeo ndikulama ndikulimbaba ndikulama ndikangototola makuponyacho mwasalangatu chifukwa munthu kuti akalima akapeza chakudya ndi mavuto amene wandipepukira ineyo olemekezeka maindi abambo ndiye anandiuza kuti ndikumasi makobiri ndiye upite pa sidi yako iyo itikuonapo ndi World Bank upite ku World Bank ukapembeiza zingakunenaso nditapita kumene kuja nauza kuti kwa IMF ndapomera kukwesa kwacha inu mundigaira makobiri ndiye kuja anandipasa $50 million ndiye kuti pamene ndikubwera kuno ndikuzakwesa kwacha koma ndini ndi ndalama zoti azanga zipanga maganyu ambiri munamba kusiza osaganiza sokuti zichakuti wakwesa kwacha zijaziyamba liti nanga sisi maimaoneka nanga sindi magawa chimaka nanga sindi magawa ng'ombe masukulu ndi malipira pamene ndikazati chuma chichachateka basi sindikwesaso kwacha ijayani chuma cha Joyce Banda Foundation boma yache ndi mavuto ena osamene anapezeka inaweza kuwela ndi 6% kwa na 2013 pano ndikuyankhula pano mukuyang'ane mabuku ngati pali mwinaso anafika 6% pano ndikuyankhula pano chaka chino ndi 1.8%. So pano chuma ndikutchula mafigures wadala chikakhala pa 3 kapena 4% kumasika uko ndiye kumakhala mavuto osowa mafuta mavuto osowa chakudya chinthu chonse kusowa mitengo kukwera kwacha igwe kwacha yomweyo zulo paluchenza 102,000 bagi ya unjima ikamangogwa kwacha koma ukaichezekera ndikuigwira chifukwa chokuti ukupanga zina ndi zinazi ima ndiye kuti ikayima pamene pacha imamba kutani pamene mukazazuka malaya anzanga tilipa bwinobwino ndipo ndikuziwa kuti amene atakandipase mpoto yake ndi Mulungu kumwamba. Who's
mulipa history bajaiti nge anthu amafunsa kuti kodi Joyce Banda apa tikuvutika apa iwo anapanga chani zinatheka banji kuti ndendele kupenze zinatheka banji olemekezeka maindi ababa choyambirira chimafunika pa chizungu amati political will iweyo ulandira ukulu cha upresident ucha kuti ineyo ndine sogoleri sogoleri wache siwa nyumba mwanga muno kwa mawandani ima ineyo kuti ndikhala munthu wangwiro chilendani kuti mulungu andikone ineyo kuti ndagwira ntchito ndikwira yendani osati nyumba mwako yani osati mtumba mwako yani olemekezeka maindi ababu ndiye pa chizungu imene timachita kuti political will uthamanga ndi maso mwachangu kupanga ma decision mwachangu ziko lijani limeneli anthu apulumuke anthu kumadabwaso kuti tingamolanda kuti mkazisakwanisa koma kuchita ndithu ndiye ndinapanga chani chachikulu chimene chisisi changa chimene nali nacho ndi inu ya Malawi ndimayankhula nanu kawiri pamene amati amangolongolola ndi Malawi akewo eti koma nzeru ndimazipeza komweko ndikayankhula nanu mukandilimbisa mtima pangani ine ndikupangati chaka chimene chija anthu mapenda anabisa chimanga kuti akuguliseni pa mtengo odula ine nangoti kumene ndimapita lole ili mbuyo mya chimanga mafumu bola ndikamachoka kulasira mafumu agawireni anthu ndiye naputa siku lina ndati chimanga munasunga chija muchikazinga aliwa mwana amangoti nena za mwana koma chifukwa nnenera kuti mundinene mutani ine sinzasiya kumanga kugawa chimanga mpaka maungu azagwe mukufuna kumala yankhula anthu aja ndi zokuti azimbe osatiza m'mabuku 4 ndinapanga zakuti pamene inu nkumva kuwawa ineso ndimve kuwawa iniyo ngati mulibe magesi ine zindipweteke iniyo ngati mulibe chakudya ine zindipweteke ndiye nayamba kubweresa sanga ndalama akuuzani ona bonesa kuti amayiwo anafunsa pena pake kuti kodi pa nkhani ya forex mukuti bwanji chifukwa abale anga inuyo tisamakuoneni ngati mulibe nzeru sikuti munthu ukapita ku sukulu ndiye kuti ndiwo wanzeru kwambiri inu sikuona fumu ina yopanda olo ipoetuza kuposa sochaji amene inuyo Malawi inena kuuzani kuti tiye ndilimbe mtima ndiye tinalimba mtima ndiye tinaenda one step at a time ndiye ndinayamba kupita kukasaka forex chifukwa chuma kuti chiyende bwino mukazamba mafuta akusowa si mafuta yasowa ndi forex ndiye ngati forex ndi chani ndi ndalama zakunja ziko lililonse limafunika likhale ndi ndalama zakunja lizisunga ndipo kuti mukuse ndalama zakunja njira zake ndi zambiri zopasidwa ndi azungu komanso mukamalima ndalama zanu mukagulisa kunja ndalama zikubwera ena mwa inu munamva pa wireless ine kunalibe kunali ku South Africa ndikumva kuti panali mfumu ina yakuzomba kuno akuti akunasawa kaya kuti anachita interview ndi analongosola kuti chaka chimene analowa mayi Joyce Banda asanalowe ngati wiki yatha Ford ya watu anatibweza ku auction no sale somone ine ntangolowa ndinaita nakula Ford yacha ngati kuyambira next week ndalowa president mitengo yake ndiyo chifukwa zibayanga ine simbuzi zanu inuyo simakaswa inuyo pamene amalima apo na ndolo kachani amafuna kuti atolepo kena kake anati pamene timakafika nosopano siku lokuti tikayambaso kugulisa sabola unjeni Ford uja pamene timabwera tanyamula zimadola ndalama ife toseso kuchita mantha kuti kodi uyu Ford aja nankana last week uja usogoleri wakuti uja kuvutika kwa azibale yako kuzikupweteka usaona chochita kwauza kuti mitengo imene mukapa sabale yanga yotisiteka munomo siteka kuli bwino tiwochesa ujeni Ford yani ndipo mitengo ya Ford inali ya bwino ndiye amanena so iwo kuti unandola nachoka pa 100 ukafika pa 500 mukamapita chisogola Malaya nzanga mufuna sogoleri muyangane sogoleri wokuti amalabada za inuyo
kubweresa ndalama zakunja, kubweresa zogulisa katundu. Kodi sinu yatu onge amene ndinakupasa ntchito yoti muzipita mulima mbewu za soya zachani mulima kwepo kuti kukasunguko kuti tizitumiza kunja. Anthu akunja aja akamaza kugula kunoko ndalama zimene ndi forex, ndikukusa forex. Ndiye ndinaganiza kuti kodi ntchito kuti iyende bwino ndi ndani amene amachitisa kuti ntchito iyende bwino muziko. Amale amakumisi akapita ku chipatala amalandira ndani simanasi. Ananga asukulu akapita ku sukulu amaphunzira nsaziphunzisi. Ndiye ndinaganiza kuti choyambirira kuti ndipange kukweza ndalama mwakathithi za aphunzisi za manesi ndi masipo sepati. Ndiye masiku anadima kwa ndikuwa kumanawo ama Jospad kodi sina Jospad chitimwezera inu chichatu paka leo ndati ayi sizifana. Network isabwereka inu. Antu anje mukamapasa ma increment, mukamapasa ma promotion, mosayang'ana nkhope. Mongo woyang'ana kuti uyu ndi Malawi. Kako ndikuzaoneka ya ndikupyupyuka ndikutaja kandi kunzimba kandi kuti uyu ndi Malawi. Chita ijama igwira mwaka monyadira. Chifama ziwa kuti sana chite za sankho. Sana ndisiye pambali. Ole megezeka maindi abamu. Kugawa za kudya, kumanga nyumba za mizi, kugawa ng'ombe pakomo. Ena azimai 15 yaku lilongwe napasa ng'ombe mozi pano alinazo 140. Ole megezeka maindi abambo mukamacho kapa nonga yoke nayo pano ndi yakuti amaipanda madana ndi nyumba za mauzu kopya. Kumoti apapa ineyo ndilibe usogoleri. Evelina akabwera kuti ungonditumizira chithunzi chinthu chache cha mauzu chimene amadyera mwanawo. Nangoti atimanga. Ndi madana ndi mauzu kopya. Ndikuti tu mukamaza ganiza zoti tisankhe usogoleri. Muzasankhe kuti tisankhe nyumba zakudya zokwanira, mitengo yabwino kapenayi. Ine zimene zimaziwa kachitidwe kachi. Ndipo kutembenuza kwa apatilipa. Ndipo ziwa so kuchitidwe kachi. Sovano zakateni za dusa. Kuyambira nthawi imene ndinali president. Tili back to square one. Tili back to square one kapena nthawi imene tinali nthawi ya weresike kapena. Chifukwa sindikukumbukira hapo kuti pali nthawi ina Amalawi munavutika ngati mmene mukuvutika hapa. Tiyenera kunyamuka. Animike mkono amene alileda kunyamuka kuti tiyende chisogolo tikafike sogolo. Tiyeni tikuyerera tuganiza kuti kuyambira lero tikuyenda chisogolo. Sitizabwerera sokuyo. Kazuzima mokwana. Ndipo sitizazuzikaso. Ndimangoti ndinene kuti kodi kuti zidele zimene zipange chani. Kuti zichitike zimenezo maka tiyambire ku mizi kuno ulimi wabwino. Tiyambire ku mizi kuno fetereza ukwanira. Tiyambire ku mizi kuno mbewu zokwanira. Koma maka tiyambire ku mizi kuno mitengo yabwino. Ine ndimalima sabola. Koma sabola uja ndimakula sowanzanga. Amai bitres mwale ndimo kukula ni sabola. Tanena nitengo wake ndimapasa njani. 7,000 kwa kilo sabola. Manga. Alipeu imene malima inu imene makulisha 7,000 paki. Inayo ndimaziwa kuti ndikatele ndiye kuti nzanga idi kukanka. Zimene zimandipesa chisoni. Sabola yotu. Palibe sombewu yokusa kwambiri kulima ngati sabola. Sabola ngakale kumeza tu. Ndiye kupita ukakhala pena pake amangomera. Sabola ndivyo yopenda kwambiri. Yosa kutasa. Kwa maida kutaba. Kuti tawina tinalima. Tinakula kwambiri kuno kuntaja. Wapara mauti kwa kuno. Kuna tawina jandu analima sabola kwambiri. Uwana wanga mazata ndala kuno uzalima kuzakula Ford. Ije ni sabola. Kwa yafika pa 7,000 kilo. Amene wali
atayima chaka chino kungondiuza kuti ayimbire na Joyce Banda kandigule ine wanga ndikugulisa 7,000 kilo tikupeka zimayi kuyenda chisokolo president asidanda anthu ache mitengo azipeza yabwino akakesa tunguta kulimi maphunziro ngati simutenga kalikonse pano mukawauze kuti andimnena nebatu mukawauza kuti amayi Joyce Banda akuti kungolowa iwo mboma sukulu ya sekondari ya Ulele sindikuuzani pano kanthu kalikose kamene tazachita kamene sindikupanga kati sindikuuzani pano zoti ndizapanga zimene sindinapanga zaka 10 zimene zidakhala ndikungokhala ndakhala ndili bize kuthamanga kuphunzitsana azizanga ntanena zimene zikuchilipa aliwele mamaso kaiti era kupera kuiganya skulu jalolera kupera ndia ina ndikuti amangolwezo ndani a president Bakiri Muluzi anati ikalo president primary yose izakaya ulele ukumbukira kani twayeketa kuduwa kulwala kubanjireta kuweketa yana sojaji 3 shillings itwalipira bwaki timalipira primary timalipira secondary school ndi Joyce Banda izakhala ya Ulele sukulu za sekondari zakaza Ulele akakakuuza kuti iye anaziona kuti mukafuse kuti mukauze kuti akupanga kale pano ndikuyangula pano ana 2000 ali masekondari sukulu zolipira ndeke kundimvesera muja simukuzwa kuti ndi network ya mabwe kuna ndifuna kupanga skulu ya Ulele ndi anene kuti ayi usapuzisa na skulu ya Ulele zingateke pano ndikuyangula pano mmakoleji mukandi ndi ana 500 ka 600 ma university ndipo pano ndikuyangula pano ana 31 ali ku America masters degrees wina wanditumizira $200 zana ali anakumana ndi profesa Malata kali maziwa Joyce Banda ku Malawi ali nanga si president watu yuko bajeti wako Malawi ali nimati mukapa $200 ndi amene ananditumiza kuno kuti ndizapange masters degree ndio mpaka niuze ina kuti secondary zote kulipira ife amala kamba mwana chotani kuti tingalepere kuphunzitsa anatu akungosiya skulu ife tikulepera kulipira makolo yafika nthawi yakuti
kukhala wina kupangika chigomezi mazi kunyamula nyumba kutani ngati pali munthu mmodzi wagwira yosalekeza kuyambira mmene anayambira ma disaster ndine pano ndikuyankhula pano ndamanga manyumba kumulanje kulimbuli ndamanga manyumba kuzomba ndamanga manyumba kuphalombe kwa nazombe ndamanga manyumba kwa Idris kumangochi tinakasekula posachedwapa ndipatangu kuuzani kuti mwana uja ni anali naye Boba Brown akuchokera kunkhata bedi kumanga zina pamangochi pambaluku tukumanga zina kodi inu ineyo nachi tukukonde ineyo ndiyo sitikesaka kuti chapeniza zako azako azimva kukoma olemekezeka maindi ati ngati ulimi ngati kugona nyumba zabwino ngati skulu za ulezi ngati masalale abwino aziphunzitsa athu ndi masiku sena ndanena kuti tizamange mafakitore achinyamata athu azizapeza ntchito koma ine ngakhale moyera ine ndimayamba tu programu yakuti izakhala yopya paka kalekale mukudziwa kuti anthu kale kuchokera pano kuti akafumwere pasi kuja angaenda pasi kupita kusekucha kodi kabaza anabwera ndi ndani anaamisa kabaza ndani panopo pakusa mamembers mulinawo ngati kuyambira Chitipa paka Tusanje 2.3 million anyamata amene akuthamanga kuyendesa zinjinga za moto ndiye ndikuti ayi kuchoka pa njinga za moto kuyendesa mataksi kuchoka pa mataksi kuyendesa mabasi walinayo naitanisa kale akuziwa zisangawo ndingafuna kuti ndipeleke fifite kumpoto fifite pakati fifite kumwera fifite kuno ku east iyi ndiye inafera kiala zinawo maliwo konango zisiya nawo isuka payo ili papendingi anyamata yupe ndipo kuno ndiboke punoyi kuti amaipanga kama akapanga zimakani amai olemekezeka maindi abama isawize ulimi pakati monayamba nangopenga kumangophunzitsa azimayi anzanga kupanga sopo kupanga mafuta kupanga shuga mpaka ndili ndi president Muluzi chikukasekula nyumba anandiperekeza pena pake anapeza azimayi apanga brown sugar ali ndi shuga ndi alinyambitani mukumbukira azimayi alinyambitani kuti ndikhulupirira kuti amene ndi shuga kufuna kuti azimayi uzafika azimayi amizi shuga kutangaza umango panga pakonde ndi mizimbe makuda kumapanga kichini ndi kutira mdiwo ndimabuzisa inayo zimenezi ndipo ndikuchita kale panopo panopa ndipanga ndi kumbabuza kujeni Everina kuti takatenga mayi aja abweresa apuzisa zati puzisa sopo ife tufuna sopo wasafu tizapanga kunyumba ndimalize George kuti anyamata mtima wanga ulipa achinyamata zinthu zimene tikunena pano zakabaza zachani ndi zazing'ono kupanga mafakitori anyamata azigwira kumeneko koma yayikulu kwambiri ndi ntchito yozilemba wekhalija ipanda ngakhale njinga zakabazazo anthu ena zimene nazo 5, 6, 7 kusogolo kuli kuwala ndipo kuli kwabwino azimayi anzanga inu ndi ine 5 kusogolo kuli zabwino koma ndimalize ndikuyankhula ndi mafumu zonse takhati kukamba pasi kuti zichitike m'mizimu ndi mafumu munthu amene sawerengera fumu salemekeza fumu ndiopanda mwayi ndipo mafumu aku Malawi ngati simuzavomera kuti ngati pali president anasamala mafumu ananyadisa mafumu
Party. Zimene zikandi mapanga dala chifukwa inode amene matirera mizimu. Chifukwa inode amene matisunga mizimu. Inuyo mafumu ndi amene matiyang'anira ife mizimu. Mama mavilenji ndi magulupu makala makasu ndi amene mapanga chitukuko. Ndikumaliza ndi mafumu. Nyumba zanu zabwino. Ndi zinthu zochititsa manyazi kwambiri. Kuti ine andimenya akamwini anu aja. Ine ndikuthamangira kwa mfumu. Koma nyumba ya mfumu yanga ija denga lili mbali imodzi. Ndizochititsa chisoni kwambiri. Ndizochititsa chisoni kuti mkamwini wanu uja ndikwambule makofi. Ndithamangira kunyumba kwanu ngati kwa mfumu yanga simakulibe. Ineyo ndayika imeneyo point ngati yosiriza. Chifukwa ndikufuna muchoke nayo pano. Chifukwa ndi nkhani imene imandipweteka ine kwambiri. Kuti mafumu athu sasamalika sitimasamala mokwanira. Nthawi yakwana. Munandiona ndinachitapo ndizachitanso. Ndipo ma senior chief, matiye, maparamount, masabtiye, akuziwaso. Kuti ndimatira mafika Novemba, aliyense walandira mabagi awiri atatu anayi afetereza. Tizachitanso. Alipopa nafumu akola, andikane ngati ndikunama. Tizapanganso, chimene ndimafuna ine kuyambira kusiku, kumavile chitu kumagulupu. Tenga nutenga umene umafumu. Tiende chisogolo. Tiende kalowe boma. Sikuti mukandi yese, iya ine mundiromesa mukandi yese. Munandi yesa kale munandiona kale kuti chito ndimagulupu.